Meluncur ke TKP. Siap, 86. Kami juga rutin melaksanakan operasi atau patroli hunting. Jadi sambil patroli kemudian kita berhenti sesaat melakukan pemeriksaan terhadap kendaraan-kendaraan atau orang yang lewat yang kita curigai. Hunting, kami melihat ada seorang anak kemudian tidak mau menggunakan helm, kami berhentikan. Iki buat batuk banyak-banyak, orang cuma satu. Jujur. Buat malam minggu ya? Jujur. Buat malam minggu kan? Enggak, doang. Hah? Wah. Coach, ini kan miras lokal oplosan, yo. Nanti dicampur sama alkohol 70%. 3 biji nih. Ini kok beli banyak-banyak? Ini buat apa beli? Kalau kau jualan, iya beli banyak. Wes, kau jujur. Kau jujur. Nggak saya tangkap kalau kau jujur. Ayo, jujur. Kau jujur, saya lepas. Kalau nggak jujur, saya borgol. Ayo. Hah? Ya itu. Dia membawa obat batuk 1 dus yang jumlahnya itu ada 30 sachet. Kamu jangan lagi ya. Ini kok campur sama apa nanti? Nggak usah apa. Enggak campur ini tuh ya. Ini toh mabuknya. Iya ya. Berapa biji? Berapa sachet? 10. 15. 15. Karo alkohol 70%. 15-an ya. 15 bisa mabuk? Isi. Langsung brek 15. Setiap malam minggu? Untuk malam minggu aja. Tapi kesuannya. Oh, setiap 2 malam sekali minum. Jangan ya, nanti kau sakit yo. Selesai. Nanti habis itu kau campur pasti sama alkohol. Enggak minum alkohol. Alkohol yang 70% yang buat luka dicampur sama 3 sampai 5 sachet. Kamu di Kan? mana ini? Oh, ngaku loh. Oh iki. Besar kalau minum gini terus nanti 15 tahun minumnya begini nih. Terus kita kejar, kita interogasi. Ini dia mengakui bahwa memang obat batuk yang dia beli itu tujuannya untuk campuran miras lokal oplosan. Loh, iki Nggak bawa nggak pakai helm, nggak bawa koper, ada STNK-nya? nggak bawa. Ada. Mana? Di mana? Di rumah. Nah iya nggak bawa tuh. Ya wes, nanti ini dibawa nih. Ini taruh sini dalam dulu. Iki, yuk kita berangkat. Kita himbau supaya sudahlah, jangan ini anak di bawah umur, kasihan juga, tapi kita tidak ingin kemudian masa depannya rusak karena menggunakan miras lokal oplosan. Kemudian di tempat yang sama juga kami menghentikan ada sebuah kendaraan. Mau kemana kamu? Syukur. Mau coba kali jauh dari Dawan ke sini. Ukur jauh. Kok nggak pakai helm? Enggak cuma di. Loh, kau dari mana nih? Dawan ke sini berapa jauh? Jauh. Jauh dan. Kok STNK kamu mana? Rumah. Dari rumah. Kenapa nggak bawa STNK? Kau punya SIM nggak? SIM nggak ada, STNK nggak ada. Nggak pakai helm, bojongan tinggal banyak sekali. Plat Jakarta loh ini. Surat-surat dia tidak bawa. Nah ini kita tengarai juga kendaraan bodong. STNK nggak ada. Udah nggak punya SIM, nggak pakai helm, nggak ada STNK, nggak punya. Siapa yang bawa tadi? Yang nyetir. Ya sini. Kita bawalah kendaraannya dan juga si pengemudinya ini untuk ke Polres untuk kita bisa dalami lebih lanjut. Patroli hunting ini kemudian kami teruskan ke Desa Boreng, yaitu sebuah daerah yang juga kita tengarai seringnya pelaku-pelaku curanmor ke sana dan juga menjual barang-barang hasil curian di sana. Ada yang sebagian bergerak ke sana nggak kosong nih. Ini kalian geser ya, geser periksa ke sana. Geser. Nah di sini kemudian kami lakukan razia door to door. Nah tuh. Nah, ini motor siapa Ibu? Saya punya. Oh iya, ada ininya surat-suratnya. Ada ya. Oh yang ini ya kerjanya. Oh iya. Oh yang itu ya. Yang ini. Yang ini belakang. Ini punya siapa, Bu? Ah, coba pinjam. Ada suratnya kan? Waduh, ini apa ini? Mbak, ini apa nih, Mbak? Gula. Gulanya buat apa? Nah, itu macam kemenyan itu, Pak. Macam kemenyan. Iya. Supaya apa? Selamat, Kak. Supaya selamat biar nggak kecolongan itu. Ah, iya. Gitu ya, bisa ya. Jangan beli motor bodong ya Pak ya. Iya. Terima kasih dulu. Luar biasa. Nah, salam Kobra. Coba lihat nomor rangka nomor mesin. Kok bisa dibawa ke Kalimantan? Standar ya. Namanya surat sepeda motornya di sini kok suratnya dibawa ke Kalimantan. Yang lain yang mana yang dibawa ke Kalimantan? Nah itu deh. Ini. Coba cek nomor rangka nomor mesinnya. Ini
hancur ya? Ini hancur ya? Tapi kemudian kami menemukan sebuah kendaraan bodong. Coba cek. Kayaknya bekas kunci T ini. Dol ini. Kontak saya. Loh. Ini yang punya siapa ini? Ayo yang ini. Ini dol loh. Nggak tahu, Pak. Ini pakai kunci T ini. Pak, belinya gimana ini ceritanya? Nggak tahu suami saya. Beli baru atau bekas? Bekas. Beli bekas. Loh, suaminya di mana sekarang? Ada di Kalimantan. Loh, kok bisa di Kalimantan? Lubang kuncinya ini jelas dirusak, sudah dol. Kita tanya mana STNK-nya, mana BPKB-nya. Kalau STNK-nya dibawa. Suami saya. BKB-nya BPKB-nya dibawa. belinya berapa dulu? Tuku piro men abene iki ya? Sepedae. Hah? 9.500.000. Iya, nomornya masih asli. Tapi ada berupaya dirusak nih. Nih, itu ada proses penggosokan, cuman nggak berhasil. Ini digosok, ini bukan kotor. Iya kan? Ini bukan kuncinya motor ini, bisa masuk. Oh, semua motor, semua ini bisa, semua kunci bisa masuk. Sudah masuk. Ini kunci. Sama-sama kunci motor. Ini kunci bisa masuk. Ini sangat-sangat tidak rasional sebenarnya. Sehingga ini kendaraan pun ini kita bawa karena sudah jelas lubang kuncinya rusak dan juga nomor rangka, nomor mesinnya juga dalam kondisi dirusak. Ini saya bawa, ada STNK BPKB, kita kembalikan. Karena ini starternya dirusak. Ini kayaknya bekas pakai kunci T. Curanmor, pencurian kendaraan bermotor pasti begini konsepnya. Ya nunggu suami STN-nya. Sebelum kami membawa kendaraan ini, tentu kami harus memberikan komunikasi dengan ibunya bahwa kendaraan ini adalah kendaraan tidak benar dan dia juga menyadari untuk itu. Siapa yang nyatet? Tanda terima. Taruh sini catatannya. Kalian lihat. Ya, maaf ya Mbak ya. Iya. Kita hanya mencari motor-motor. Bisa diambil di Polres ya. Kalau memang lengkap surat-suratnya kita tunggu di Polres untuk diserahkan, pasti kita akan kembalikan. Kita temukan tadi ada satu kendaraan yang starternya itu dirusak, sudah dol. Itu terlihat sekali kalau bekas dari kunci T dirusaknya. Kemudian juga nomor rangkanya sudah ada upaya untuk diamplas walaupun juga masih terdata. Tapi yang pasti kita sangat mencurigai bahwa ini adalah motor hasil kejahatan karena STNK maupun BPKB-nya tidak ada, padahal itu di rumah. Dia tidak sadar atau tidak berpikir bahwa motor yang dia beli itu adalah hasil kejahatan. Ada orang yang dibegal di samping itu. Ada orang yang mungkin meninggal, mungkin luka akibat dari motor yang dicuri itu. Nah, ini kita tidak ingin karena rata-rata si pemilik kendaraan bermotor yang membeli ini orang-orang yang tidak punya profil kejahatan sebenarnya. Alhamdulillah saya lihat dari beberapa kali operasi, pertama kita operasi hampir sampai 30 kendaraan itu kita amankan dalam satu desa, kemudian ada sampai 20, 10 dan ini terakhir hanya satu. Saya lihat sudah mulai masyarakat kita memahami bahwa memiliki motor bodong itu tidak benar. Berarti mereka adalah bagian dari pelaku kejahatan. Selalu kita sampaikan, jangan bangga menjadi bagian dari pelaku kejahatan. Ini yang selalu kita ingatkan kepada masyarakat. Kita tidak ingin ada lagi motor-motor bodong, curanmor, begal berkeliaran di wilayah Lumajang. Pokoknya begal, curanmor harus hilang di wilayah Lumajang. Saya kira seluruh masyarakat Lumajang sangat sepakat sekali. Malu-malu. Yo. Yo, Kobra. Ayo. Yo. Yo, salam Kobra. Masyarakat di Lumajang ini sangat luar biasa dan ini bentuk kedekatan kami bersama dengan masyarakat. Sehingga kegiatan-kegiatan tim Kobra selalu ditunggu dan dinanti-nanti oleh mereka. Mereka punya kebanggaan apabila bisa berfoto kemudian berselfie dengan tim Kobra. Kebersamaan kami dengan masyarakat ini tujuannya sama-sama ingin membangun Lumajang menjadi Lumajang yang semakin baik ke depannya.